kasoi fu to ani kumatang kang kasoi to Kamlanagar town declare ngayon ni katia ang kimakan criteria zong ka kan fulfill vekani masa tun thengin town na declare lo te hi block headquarter te po kuate takte te po town na declare kainin subdivisional headquarter district council headquarter nimina kan house leader jaum takin aso issue district headquarter in Puverani atia district headquarter atan Puvesi town po declare lo hisu anilo ba nga data zong ka kan parnis bekto kan dil na kan criteria zong ka kan fulfill